'O piacere d' 'o cafè. O cafè si è doce o amaro, va bevuto lentamente, nu piacere accussì caro, pe fermarse nu mumento, pe tirà nu poco 'o freno, pe fermà sti corze pazze, songo tre minute appena, so' tre surze 'int'a na tazza, so' tre surze, tre suspire, tre carezze vellutate e na pausa a tutto 'o nniro ca ce assilla e leva 'o ciato. Si se beve 'ncumpagnia, addeventa nu 'ntrattiene, nu piacere, n'armunia ca addurgisce tutt' 'e ppene. Si sto sulo, embè pacienza, io m' 'o bevo e dico embè, me purifica 'a cuscienza 'o piacere d' 'o cafè.